Al-Habib Hamid bin Abbas Bahashim atau yang dikenal luas oleh masyarakat Banjar dengan panggilan Habib Basirih. Beliau dilahirkan sekitar tahun 1860-an. Beliau adalah sosok ulama yang masih satu turunan dengan Sunan Ampel Surabaya. Yang mempertemukan keduanya adalah, mereka sama-sama keturunan dari Waliullah Muhammad Sohib Mirbat, keturunan generasi ke-16 dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Silsilah kedua aulia ini bertemu di Alwi Umul Faqih bin Muhammad Sohib Mirbat. Sunan Ampel dari jalur putra Alwi Umul Faqih yang bernama Abdul Malik yang hijrah dari Tarim Hadramaut Yaman ke India, sedang Habib Basirih dari jalur putra Alwi yang bernama Abdurrahman. Jika Sunan Ampel adalah keturunan ke-23 dari Rasulullah, maka Habib Basirih merupakan keturunan yang ke-36. Dari segi usia, Sunan Ampel lebih tua dan lebih sepuh dari Habib Basirih yang hidup di masa yang lebih muda. Habib Basirih hidup pada zaman penjajahan Belanda dan Jepang. Sedangkan Sunan Ampel hidup sekitar 400 tahun sebelum Habib Basirih. Di masa mudanya, Habib Basirih sudah pergi jauh untuk menuntut ilmu agama Islam. Beliau lama mengenyam pendidikan di Mekah Al-Mukarramah. Beliau berguru dengan ulama terkenal dan senior, sewaktu mengaji dan menuntut ilmu di Mekah. Beliau seperguruan dengan ulama besar Surgi Mufti, yang makam atau kubahnya ada di Sungai Jingah Banjarmasin. Sepulang dari Tanah Suci, Habib Hamid menerjunkan diri ke tengah masyarakat. Beliau membimbing umat dan mengarahkan serta membimbing mereka ke jalan yang benar agar memperoleh kebahagiaan hidup di dunia dan di akhirat kelak. Sehari-harinya beliau tidak tampil sebagai ulama saja, akan tetapi juga aktif sebagai mubaligh dan mengasuh berbagai pengajian di masyarakat. Materi dakwah dan pengajaran yang diberikan kepada umat meliputi ilmu-ilmu yang fardu ain, yaitu seperti ilmu tauhid, fikih, dan tasawuf. Intinya mengajari masyarakat yang belum tahu atau ingin memperdalam ilmu agama Islam. Memasuki usia beliau yang ke-50 tahun, Habib Hamid lebih banyak melakukan perenungan. Beliau memilih berkholwat untuk lebih mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau lebih suka menelaah memperdalam ilmu tasawuf dan melakukan berbagai riyadoh, tarekat, guna memperoleh marifatullah. Beliau meninggal dunia pada tanggal 18 Jumadil Awal 1949 dalam usia kurang lebih 90 tahun. Meskipun beliau telah mendahului kita menghadap Sang Ilahi, namun sudah pasti ilmu dan akhlakul karimah beliau dapat kita warisi. Beliau sangat teguh dalam pendiriannya melaksanakan ajaran agama. Semasa hidupnya beliau senantiasa berupaya untuk mengingat serta menyebut asmanya, menegakkan kebenaran akidah dan menghaluskan budi pekerti umat menjadi aktivitas utama beliau demi kelangsungan syiar Islam. Beliau berdakwah dan membimbing masyarakat secara konsekuen sekaligus memberikan contoh tauladan. Beliau tidak menganjurkan atau menyuruh orang mengamalkan sesuatu, sebelum beliau sendiri terlebih dahulu mengamalkannya.